Gusti Patih. Malu-malu lah. Pecah itu malu. Wah. Alon-alon Gusti Patih, wih, sakti to. Iya, Ratu, iya, Ratu, iya. Tadi apa? Tadi larung, Jon. Anak-anak lampah sira kaliyan mati kaya. Ayo, kita menangis kalian. Ayo, kita apa? Aduh! Ayo kita kepeng kami ayo. Wah, wah. Lumampah pun sira Dwanda. Ya, oh, ini dia larung, dia larung. Wah, iya. Wih, aduh, aduh. Aduh, iya kena jangli. Mangkene makan dulu, netra makan dulu. Sugra Ratu Déwa Ojah. Iki sira Diah Larung sampun menyuci lumpung menawi tani jemah. Héi. Apa wujud jemah? Patih Madri anaké buka déwa. Dengengang pendengengang pendengalan déwané buka ratu. Né jani Diah Larung bedadi raksasa kembar. Kén-kén budin déwa jani. Wah, Rarung kala mata. Déwa, Rarung anaké buka déwa. Luur mabener mamurti kang kawisayan. Eh, saja, melaen, Nyai. Prasida kita anyukti rupa menadi danu jumah. Ndang, Nyai, nyukti rupa dadi raksasa kembar. Nanging, waka kena talingan tu makerwa. Walau kéné, beng-bengan, beng-bengan, kuping ni dadua tu. Ya, iya, teki rah kriyana Madri. Matan makirik setapak lawan kita. Nih, rah kriyana Patih Madri sing lakar setapak. Yén yukti kita Prawira. Wah, contoh apa pawisésan? Eh, patih mati, Déwa. Yén seken Déwa wisésa, nah, centokan jadi kawisésan Déwané. Eh, Rarung, nonton baya kita. Wah, ngalih mati, Nyai Rarung. Ngomongin centokaken kanang kawisayan, to. Wih, Gusti Patih, terus, terus, elangan, elangan. Lawan, Gusti Patih, lawan. Awas, awas, kita ngomong dulu permainan tuh kayak begini. Nah, terus, kita pecah, kita pakai. Segera. Wih, Ratu, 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 Ratu. Segera. Wah, sing kéngkén. Tuh. Wah. Wah, malah satu rondo. Wis sakti Gusti Patih. Aman, aman. Ada luir mengkene kawisésan sira siskan mau nanti. Wah, wah, muncul. Oh, muncul biasanya. Seraga? Ya. Lo tutur lampah pun sira tuan. Nggih, nggih, langsung terus, terus. Tadi apa ya, Ping? Jagat Kediri. Tadi apa, Ping, dia larang, Don? Lawan. Segera. Nah, dadi apa Dyah Rarung né, Dut? Wéh, Déwa Ratu beli. Ayo, ayo, Dut. Dadi apa Dyah Rarung né? Oh. Wih. Wah, apa né? Apa né? Hah? Apa né? Kenapa tepuk sih, Dut? Tadi dia begini nonton boleh kan? Apa ada nih? Né bukan raksasa. Oh, begini dah. Oh, raksasa yang jauh dini raksasa. Gusti Patih mriki, Gusti Patih. Terus berapa? Oh, dia ampun apa caraku? Sampun katon sira Dyah Rarung. Sampun dong niki dados danujo niki dong. Aduh, Gusti. Oh, iya. Merah antar pengadilan Dyah Rarung. Eh, patih mati buka, anaké buka déwa. Dengengang peninggalan déwa kedadua. Jani Dyah Rarung buka dadi danujo. Kénkén budin déwa né. Wah, Rarung kalangan deh. Déwa Dyah Rarung. Manadi danujo kita mah. Woi, dadi danujo, anaké buka déwa. Eh, Né, Patih Madri Mangku Déwa. Tonton mangkin sisiané Diah Rarung. Yén sing jani, to raos sisia, sing nyidang ngamatiang Patih Madri. Ya mangkana saja enak. Lah. Gusti Patih alon-alon. Alon, Gusti Patih. Mangkin cedokaken di kana kau saya. Iya. Alon-alon Gusti Patih, wih, sakti to. Nah, wah, muncul kesaktian dia begitu. Sakti Gusti Patih Madri to. Menawa sampun pecah Raja Arung. Lah mangkin. Mawali mrika Kediri. Terus, terus kemari kita. Terus, lanturan, lanturan. Boleh jadi, Dot, pokoknya mati sisane. Dia baru nado. Ampura nyuti rupa. Menati durga murti. Siwa, siwa, ngapa ira? Aku riwus, awiwa panugrahan, dening sira Bhairawi. Aduh, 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 nasa dia. Aduh! Ring ngendi? Itu ring ngendi? Jaga. Ring ngendi, Ratu? Mun adi apa malih sira Dyah Rarung? Adi apa Dyah Rarung, Ratu? Adi gumeter ikanang pertiwi, Ratu. Magajeran kali rasa gumine, Ratu. Sini. Waduh. Sampun matemuan kana. Matiang punapa lagi. Eh, Patih Madri anak Mangku Dewa. Tonton jani Dyah Rarung anyuti rupa menari Durga. Paran budita mangkin. Wah! Rarung kalang ada. Wah, Dyah Rarung anak Mangku Dewa. Luir mabener. bener sampun nungging kawiadnyanan, Déwa. Wah, mula saja kasak suba kawiadnyanan Déwa. Sida kita amada-mada linggih sira Hyang Bérawi. Ida Hyang Déwa nutin linggih kita Hyang Durga Bérawi. Nanging, Kéwala. Yaya teki Rakriana Madri, matang wedi lawan kita. Né, Rakriana Patih Madri, apa dik sing dia? Ya. Adian kita wus matemahan Bérawi. Ya, wedi Déwa. Malingsir dadi Durga Bérawi. Bun. Ya, ampun, kita bujang aja. Aduh, aduh, aduh. Bapak kenoi kana. Gawi aja anak tu. Eh, Patih Madri anak kuwi, Déwa. Gedé saja suakan bibih Déwa. Yén seken Déwa Wisésa, centokan jani kasajan Déwané. Wah, Rarung Kalang ada. Tonton, tonton, yaya teki pustaka marikanang jagat Kediri. Nah, né pusaka jagat Kediri pang nawang Déwa. Yén tan pralaya kita mangkin. Nirgawé yaya teki ngulun manadi pepatih kanang Kediri. Yén sing mati, nyai jani pocol kadi rasa wakil dadi pepatih ditu di jagat Kediri. Awas, awas, kita ngomong jiwa Pramananda kaya. Ah, jani, jani. Anang larang Déwa né. Macem-macem pecah kita ngira. Sing buangan mati Déwa jani. Sigra! Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon lagi. Pecah kita ngira. Wih. Nah, Tut. Cek sing ngidang alam Gusti Patih Madri mulu. Déwa Ratu, né pusaka Kediri pahlawan kok, né. Awas, awas, Raga. Eh, sampun, Ratu. Menawi mabener mawisésa sira Rarung. Ngangsang ngaéng-ngaéngan, Tut. Sampun. Perhatian ya, Rarung. Lah mangkin. Nuturin lumampah pun sira tuan. Nggih, Ratu, Ratu, Ratu. Manadi apa malih sira Diah Rarung? Inggih, titiang, Ratu. Wadiang linu Sang Hyang Bayu Ceraga. Ratu angin itu, cara angin putih beliung. Ngenyong kali rasa. Ratu. Apa ya, adi apa sira Diah Rarung? Adi apa Diah Rarung? Ayo, begitu sudah siaga. Wah, Déwa Ratu. Wah, das, das. Wah, Madri. Héi, Patih Madri anak buka déwa. Né jani lawan penadian Diah Rarung, menadi Paksi Agung. Dasar duka bakat orang. Éh! Rarung kalang ada. Yo, Diah Rarung. Luir maha bener agung rupanda kaya mangké. Aéng, lho, kobané dia pun, ya. Prasida kita menadi Garuda Agung. Nyidayang I Déwa dadi Garuda gedé. Nanging, yén tan rempeg bahu tengen jiwa ulun. Setoné pegat né lima kémon tengawan Patih Madri né. Ing ulun natan makiring setapak lawan. Sing lakar mundur, Patih Madri lamun jani nah. Béh, yén kéto cara raos déwané. Lan jani cendong kawisésan déwané. Yén sing mati déwa jani. Agung Sojarta kaya mangké. Awas, awas kita ngomong jiwa permana juga. Lenggo sekejap kita pecah kita mangké. Aduh, Gusti, alon-alon, Gusti. Panyelewadian Diah Rarung Déwa Ratu madur gamo pisan, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih. Sida! Wah. Wah. Apa men Garuda Agung gelis pleci jadiné to? Para dadi bisa dadi. Nah. Oh, pleci. Barung, Déwa. Wah, apa tuh? Wih, hilang bangun yuk. Béh, Patih Madri anak buka déwa. Gedé suakan bibih déwané. Kéwala kénkén. Sing masuk senjatan déwané. Ning awakné Diah Rarung. Hah? Apa, apa, apa ujar to? Éngkén? Kan masuk senjata ning mriki kana awak. Wah, sing masuk pusakan gelah kéto. Héh. Nanging yén jatuh itu kawira, adiang kenapa? Kan masuk juga senjata. Siuga makarua kana awak. Wah, yén mula saja cai sakti nyi sing ngidang mula ngene awaké. Wah. Béjak to déwa dengan munyi, yan seken Déwa Buluwéro, lan jani jumunin. Mangkana kejar to. Pecah. Aduh, Gusti, aduh. Aduh, aduh. Gusti Patih. Aduh, ulah, sok, ulah. Titiang, titiang, Gusti. Uduh paman, paman ajak dadu. Kadi rasa sing maguna gelah dadi kasinatria lamun anjani. Gusti sampun. Sing madaya lah. lakar kalah. Anak luh ngalahang kasinatria. Nyén sing ngelek ceraka. Gusti sampunang ngucap kadi punika, Gusti. Ngiring, ngiring, titiang mangkin macang dandan sareng Gusti. Terus Ratu mangkin budal-budal Ratu. Jeg sing madaya, Tut. Laga kéné panadéné Ratu. Ratu lengeh abet ané Gusti Patih jeg kagotul panyingakan ané Déwa. Lah, lah.